Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV bategurira amakuru atandukanye aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwarananyagejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ibintu bitaba byoroshe na gatoya mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD, kuko harimwo inyinyurana n'ihangana rikomeye cane kandi rishingiye mu gushaka ikibanza gisumba ibindi ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho Perezida Evariste Ndayishimiye afise ubwoba ko atazongera kugira amahirwe yo kurongora igihugu c'u Burundi mu kiringo ca kabiri, mu gihe yikeka ko nyine umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reverien Ndikuriyo azaba yaramaze kumwambura ikibanza, akaba ariko arakora ibishoboka byose kugira ngo amukureho abantu bagomba kumushigikira, aho nyine ari gukura abantu bahoze begereye umuhisi Petero Nkurunziza, akaba ari narwo ruhande umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi ariho akabakura akabasimbuza abiwe, mu gihe Reverien Ndikuriyo nawe abandanya gukora ingendo zitandukanye, aho azenguruka amazoni yose y'igihugu agaragaza ko ari we mugabo w'ijunja n'ijambo kandi ashobora gushira ibintu ku murongo, kuko nyine agaragaza Perezida Evariste Ndayishimiye nk'umuntu adashoboye kandi ko nk'umuntu ashaka gutobera umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD, mu gihe Reverien Ndikuriyo abona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yongeye gutwara ikindi kiringo cya kabiri kuzashika ku ntebe isumba izindi byazamugora, ariyo mpamvu ari guca ku biti n'amabuye kugira ngo akore igishoboka cyose yangishe Perezida Evariste Ndayishimiye abarundi, maze nibamara kumwanga azamutembagaze ku butegetsi cyangwa se ntazamwemerere kwitoza ikiringo ca kabiri. Ibyo byose nyine bikaba biriko birakorwa n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reverien Ndikuriyo kugira ngo yigize kure Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye nawe abandanya gukora impinduka zikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi ndetse no mu mugambwe ku butegetsi, kugira ngo akuremwo canke se yigeze inyuma abashobora gushigikira umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi, biganjemwo abavuga ko bari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza, kuko nyine abari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza ntibakunda Perezida Evariste Ndayishimiye kubera impinduka zitandukanye ariko arakora ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi kubera ukuntu batungiye mu butegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza bakaba babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye atariko araborohereza mu ngingo ari kugenda afata, akaba ariyo mpamvu nyine bashaka kwifatanya n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi kugira ngo bikureho Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye nawe ariko arakora ibishoboka byose kugira ngo asambure ako karwi kandi akure mu mabanga abahoze begereye umuhisi Petero Nkurunziza, nk'uko nyine tuza kubibona muri ano makuru twabateguriye, aho tuza kubereka ingene Perezida Evariste Ndayishimiye ari gukora ibishoboka byose kugira ngo yigize kure abahoze begereye umuhisi Petero Nkurunziza, abona ko baha ingufu zikomeye cyane umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reverien Ndikuriyo, kuko Reverien Ndikuriyo abagaragara nk'umugabo yitwararitse umuhisi Petero Nkurunziza, kandi akerekana ko umuhisi Petero Nkurunziza ari umuntu yari akomeye cyane, kandi akerekana ko umugambwe ku butegetsi ufatiye kuri Petero Nkurunziza, mu gihe Evariste Ndayishimiye we abandanya kwerekana ko atagendera mu makanda y'umuhisi Petero Nkurunziza, kandi akavuga ko ari abanyagihugu bamutoye kugira ngo abarongore, akavuga nyine ko ibya Perezida iby'umuhisi Petero Nkurunziza bitamuraba, aho nyine ibikorwa bitandukanye bigenda byibuka umuhisi Petero Nkurunziza atabigaragaramo, kandi bikaboneka neza ko ariko abangamira abantu bose bari begereye umuhisi Petero Nkurunziza. Akaba ariyo mpamvu nyine kamwe mu karwi kashaka kumutembagaza ku butegetsi kiganjemo nyine abo bavuga ko bari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza barongowe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reverien Ndikuriyo, nyuma yaho General Alain Guillaume Bunyoni wari ubarongoreye akuriwe mu mabanga akanapfungwa, ubu ngubu akaba abayeho nabi cane. Ibyo byose nyine bikaza byerekana injyane no gusharirikana biri mu bavukanyi bo mu mugambwe ku butegetsi, ariyo mpamvu abarundi bo mu mihingo yose batanguye guhaguruka bagashira ijwi hejuru, bagasaba ko leta irongowe na Evariste Ndayishimiye yatorera inyishu bitandukanye biri ngaha mu gihugu c'u Burundi, canke se nyine bagapfuma bagatanga imihoho umugambwe wose, kuko biboneka ko kuva umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD watangura kurongora igihugu c'u Burundi guhera mu mwaka wa 2005 gushika ubu ngubu Burundi buri mu bibazo bikomeye, kandi izo ngorane Burundi burimo
abarundi bakaba bavuga ko bazitewe nyine na bamwe mu barongoye umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, kuko nyine mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD harimwo akarwi gakomeye cyane kandi gafise ingufu zihambaye, gafise ibibanza nka byose mu minwe, yaba mu nzego z'umutekano yaba no mu nzego zirongoye igihugu cy'u Burundi. Akaba ariyo mpamvu nyine kaguma gafukamye mu nda abanyagihugu aho gakora ibyo kishakiye. Ibyo byose nyine bikaba byarazingamitse ubutunzi bw'igihugu, abarundi bakaba bariko barabirenganiramo. Ariyo mpamvu batanguye gushira ijwi hejuru bagasaba umugambwe w'ubutegetsi ko watanga imihoho abashoboye kurongora igihugu cy'u Burundi, bakaza bakakirongora bagahuza abana b'abarundi, mu gihe umugambwe ku butegetsi wananiwe guhuza abana b'abarundi kandi ukaba warananiwe gutorera inyishu ibibazo bitandukanye bihanze igihugu cy'u Burundi, harimwo ubukene bwibonekeza mu banyagihugu batari bake, aho abarundi benshi batakibasha no gupfungura rimwe ku munsi. Ariko ibi byose nyine bikaba biterwa n'uburyo ki nyine batwawe nabi na bamwe mu bategetsi bakomoka mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD, aho nyine Perezida Evariste Ndayishimiye ashikiye ku butegetsi abarundi bariruhukije bavuga ko agiye kubakuraho agahahazo batewe n'intwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza. Ariko igitangaje ni uko amajambo aryoshe Perezida Evariste Ndayishimiye avuga kandi ukabona ko ari amajambo ahumuriza ataho ahurira n'ibikorwa akora. Ibyo byose nyine bikaza byerekana ko umugambwe ku butegetsi ataho uzashikana igihugu cy'u Burundi. Ni byinshi twabateguriye tugiye kubashikirizamo ano makuru yacu bijanye n'impinduka Perezida Evariste Ndayishimiye yakoze guhera mu mwaka wa 2022 kugeza ubu ngubu agikora kugira ngo yigizeyo abari begereye umuhisi Petero Nkurunziza, kuko abona ko abo bari begereye umuhisi Petero Nkurunziza bashobora guha ingufu zikomeye cyane umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, akaba atatuma Perezida Evariste Ndayishimiye yitoza ikiringo cya kabiri canke se akaba yatuma mutembagaza ku butegetsi. Akaba ariyo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye abandanya gukora ibishoboka byose agakora impinduka yaba mu mugambwe yaba mu nzego z'umutekano yaba no mu nzego zirongoye igihugu cy'u Burundi, kugira ngo arebe ko yasambura ako karwi nyine kavuga ko kuzuyemwo abavuga ko bari mu iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza kandi gashaka kwikuraho Perezida Evariste Ndayishimiye. Byose twabateguriye tugiye kubashiriza mu idonido ry'aya makuru. Wipfuza kuzajya uba mu wa mbere bashyirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Impinduka mu burongozi bwa CNDD-FDD. Evariste Ndayishimiye arabandanya kongereza ingufu mu butegetsi kuko abona ko nadakora impinduka ibintu bishobora kumubana bibi cyane, kubera ko arazi neza ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo afise ingufu nyinshi cyane, kandi umwanya n'umwanya ashobora kumwaka ikibanza cyo kuba umukuru w'igihugu. Ibyo byose nyine bikaba biriko biratuma nyine Perezida Evariste Ndayishimiye abandanya gukora impinduka zikomeye cyane kugira ngo arabe neza ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD yawufata mu minwe, kuko arabona neza ko benshi mu bagize umugambwe uri ku butegetsi kandi bakomeye bamaze kumutakariza icyizere. Ariyo mpamvu nyine yikeka ko umwanya n'umwanya abamutembagaza ku butegetsi baba bakomotse mu mugambwe uri ku butegetsi. Umuntu arabye izi mpinduka zirabonekamwo ko Perezida Ndayishimiye abandanya kongereza ingufu mu nzego zitandukanye. Inyuma y'ikurwa rya Generali Bunyoni, irya Generali Gabriel Nizigama, irya Generali Etienne Ntakarutimana na bamwe mu bashiranganje bahoze begereye cyane Perezida Nkurunziza, biraboneka ko no mu mugambwe CNDD-FDD abahoze begereye cyane Perezida Nkurunziza batera bigezwayo buke buke kugira ngo Perezida Evariste Ndayishimiye abone nyine niba koko afise umutekano, kuko arazi neza ko adafise mugambwe ku butegetsi mu minwe ataho yazagera, kandi arazi neza ko ikibanza arimwo ariko arakirwanira n'ibindi bihanganye cyane bikomoka mu mugambwe ku butegetsi, birimo nyine umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Sylvestre Ndayizeye nk'uwujejwe imihari ikomoka ku mugambwe niwe nyine yari umugaba w'imbonerakure. Sylvestre Ndayizeye arazwi kandi ko yari asangiye amabanga akomeye na Nkurunziza, harimo n'ibijanye n'ubutunzi. Ubu yasubirijwe na Lazare Mvuyekure afatwa ko ajejwe iperereza rya Perezida Ndayishimiye mu mugambwe. Ico gihe nyine izo mpinduka zateye ubwoba kandi ziratungurana, biboneka nyine ko ari impinduka zigamije kwegezayo abari bahoze begereye umuhisi Petero Nkurunziza, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye arazi neza ko abari begereye umuhisi Petero Nkurunziza aribo baha ingufu zikomeye cyane umunyamabanga
umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Lazare avuga ko ari umwe mu bashobora kuba baraburiye umukuru w'igihugu ko ariko harategurwa itembagazwa ry'ubutegetsi bwiwe, ariyo mpamvu nyine yaciye amushira mu mugambwe kugira ngo ibintu bigende neza. Ubundi yakuwe kandi biboneka ko yari yegereye umuhisi Petero Nkurunziza yari Atanazi Hatungimana batazira kokoroka. Uyu yari umwizigirwa wiwe akomeye ku buryo naho batari basangiye ubwoko ari we mu gihe c'ingwara yereka akagumana amwegereye akamenya amabanga y'ingwara zose yari afise. Avuga ko muri bene ibyo bihe ari we yoba yaranamumesurira impuzu cazira ko abandi babona. Igihe Perezida Nkurunziza yashengera harabayeho ibihuha ko kokoroka yoba ari we amuhaye ishano. Umupfasoni w'umukuru w'igihugu Denise Nkurunziza niwe yamutabaye ati uwo niwe mwizigirwa yari afise. Umukenyezi wa Atanazi Hatungimana ni nawe yabandanije kugendanira protokole Denise Nkurunziza. Ibi byose nyine Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arabikora kugira ngo yemeze neza ko afise ingufu nyinshi kandi yemeze Ndikuriyo ko umwanya n'umwanya ashobora nawe kumukura amabanga, kuko biraboneka ko impinduka ziriko zirakorwa ngaha mu gihugu c'u Burundi ari impinduka zidahumuriza za umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, kuko bariko baramukuraho abantu biwe bakazanamo abantu bashasha. Ntituramenya neza aho batatu bashasha begamiye, ariko nabo nyine ntibyo dutangaza dusanze benshi begereye Perezida Ndayishimiye. Muri bashasha harimwo abantu bakomeye kandi bahoze begereye Perezida Evariste Ndayishimiye, ariyo mpamvu nyine ibi bintu bishobora gutera ubwoba kandi bishobora kuba bibi cyane, kuko Reveriyano Ndikuriyo nk'umugabo akunda kugaragaza ko afise ishavu kandi akakunda kwiyerekana nk'umuntu ashobora gukora igishoboka cyose kugira ngo yikingire. Biraboneka neza ko ashobora gutegura ikintu gikomeye cyane kugira ngo yikize Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe amaze kubona ko nawe ariko arakora ibishoboka byose kugira ngo amukureho abantu bari kuzamushigikira mu minsi iri imbere. Kwigizayo aboneka ko bari begereye cyane Perezida Nkurunziza, bifatwa ko ari kugabanya abayoboke ba Reveriyano Ndikuriyo ndetse na Bunyoni. Urwego rukuru rw'umugambwe bita inama y'inararibonye rwo nta kirahinduka, ruracarimwo Perezida Ndayishimiye, Reveriyano Ndikuriyo, Joseph Ntakarutimana, Geras Daniel Ndabirabe na Zeno Ndaruvukanye. Ibyo byose nyine bikaza byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye ari gukora ibishoboka byose kugira ngo yigizeyo abahoze begereye umuhisi Petero Nkurunziza, kuko abona ko aribo bashobora guha ingufu umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Ikibazo nyamukuru gisigaye ni ico kumenya nimba Perezida Ndayishimiye azoreka Ndikuriyo akaguma arongoye umugambwe gushika ikiringo ciwe c'imyaka 4 kirangiye muri 2025. Ubwoba nyamukuru uruhande rwa Ndayishimiye rufise nuko Ndikuriyo yohava atemera ko Evariste Ndayishimiye aronka ikiringo ca kabiri co kurongora igihugu. Ibi byose nyine ibyo byose biri mu biriko birategurwa n'abegereye umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, kuko arazi neza ko yemereye Ndayishimiye yongera kwiyamamaza ikindi kiringo ca kabiri bishobora gutuma intebe isumba izindi ngaha mu gihugu c'u Burundi Reveriyano atazigera ayicaraho. Abo kwa Ndayishimiye barazi ko Ndikuriyo na Bunyoni bafise benshi babashigikiye mu nzego z'umugambwe gushika ubu ngubu. Bategekanya kugenda bahindura buke buke kugeza aho hazogera ikoraniro kaminuza ata abantu basigaranye mu nzego. Uruhande rwa Ndikuriyo na Bunyoni narwo nyine rwipfuza kuronka umwanya na mutoya wituze kugira ngo twitunganye gushasha maze rurebe ibyo rushobora gukora. Impande zose zisa n'izifise ibiharuro bisa mu mwanya wa mbere, bose bipfuza kwigiza inyuma gato igihe cyo gusekana, kuko barazi neza ko ibintu bishobora kuba bibi mu minsi iri imbere. Ariko ibyo byose nyine biravugwa mu gihe hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye igisoda c'u Burundi naho hatari umwuka mwiza, aho nyine Perezida Evariste Ndayishimiye umwanya n'umwanya ashobora gutembagazwa ku butegetsi, kuko hari ibihuha byinshi cyane bitandukanye byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye ashobora gutembagazwa ku butegetsi. Ariko igitangaje nuko nyine itembagazwa ry'ubutegetsi ryagiye ribanga mu gihugu c'u Burundi nka ryose ryagiye ritangizwa n'ibihuha. Akaba ariyo mpamvu nyine abarundi batari bake babona ko ibi bintu bishobora kuza kuba ukuri, kuko urabye abantu bariko barahangana na Perezida Evariste Ndayishimiye biraboneka neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye adashobora kubatsinda. Ariyo mpamvu nyine benshi bavuga
bavuga ko naho biriko biritwa ibihuha ariko bishobora kurangira bibaye kudeta kuko n'ubundi itembagazwa ryose ryagiye riraba ngaha mu gihugu c'u Burundi ryagiye ritangizwa n'ibihuha. Gutembagaza ubutegetsi byamye bitangurirwa n'ibihuha byinshi mu Burundi. Igihe umwami Ntare wa gatanu Charles Ndizeye yatembagazwa muri Munyonyo 1966 hari haciye hafi ukwezi havugwa ibihuha byo kutumvikana kwari hagati y'umwami n'umushirangoma wa mbere Michel Micombero. Inyuma y'imyaka 10 haradutse ibihuha byinshi byavuga itembagazwa rya Perezida Micombero. Mu butegetsi bo bavuga ko Micombero yahejeje gusambura imirwi yose yari kwiyumvira kumukura. Ico gihe abantu ntibabona umuntu yo kubahuka kwiyumvira urugamba rwo gukura perezida. Perezida we yaguma ahumurizwa na bamwe mu bariko barabitegura nyine. Kuwa mbere Munyonyo 1976 mu gihe hari hasigaye iminsi 28 gusa ngo hahimbazwe umunsi mukuru w'agakuru w'imyaka 10 ya Repubulika ya mbere, Perezida Micombero yagiye abona umukuru w'ikambi yari ajejwe kumucungera akaba n'inshuti yiwe aza ku kirimba kumumenyesha ko ahejeje gutembagazwa kandi ko abasoda bamutumye. Perezida Micombero ntiyatahuye ingene yakuwe atanurusoro na rumwe ruvuze mu gihugu. Muri Myandagaro 1987 ibihuha byarasubiriye kwaduka ku bwinshi. Perezida Bagaza yategerezwa kuja muri Canada mu nama y'ibihugu bivuga igifaransa. Perezida yarakebwe kubera ibyo bihuha arashaka no gusiba inama ariko aragondozwa imbere yo kugenda. Perezida Bagaza yasize asabye ko bamucungira uwo yatinya cyane icyo gihe ari Majoro Buyoya yatwara gisata kijejwe ibikorwa bya gisirikare mu biro bikuru by'igisoda G3. Bya bihuha byahindutse ukuri. Perezida Jean Baptiste Bagaza aratembagazwa ku itariki 3 ukwezi kw'icyenda 1987 n'abasoda barongowe na Majoro Pierre Buyoya. Mbere y'uko Perezida Melchior Ndadaye yishwa kwa 21 ukwezi kw'icumi 1993 hari ibihuha by'itembagazwa ryiwe byari bimaze indwi zibiri. Iminsi 5 mbere y'uko ibara rigwa, Perezida yavuye mu rugendo mu mazinga ya Maurice. Uwo munsi ibihuha byarakomeye cyane ku buryo n'inzira umukuru w'igihugu acamwo mu kuja ku kirimba yahinduwe. Iminsi yakurikiye ibihuha byagumye bikura ariko haba n'abaguma bahumuriza umukuru w'igihugu. Kuva ku igenekerezo rya 21 gushika ku kwezi kw'icumi 1993 ibara riragwa, ibihuha bihinduka ukuri. Muri Mukakaro 1996 ibihuha bivuga itembagazwa rya Perezida Sylvestre Ntibantunganya byarasubiriye birakomera cyane. Abamwegereye nawe nyine baramuhimuriza kugeza aho kwa 25 ukwezi kwa karindwi 1996 umushikiranganji wiwe ajejwe kwivuna abansi Colonel Philmos Nzoyiheba yasoma itangazo ritembagaza Perezida Ntibantunganya. Ntibyigera byoroha kumenya igihe ibihuha by'itembagazwa ry'ubutegetsi biba ari ibyo n'igihe bitaba ari byo, ariko ibihuha nk'ibyo ntibipfa kwaduka. Bikunda kuba mu gihe hibonekeza ukutumvikana mu bategetsi bo hejuru no mu gihe hari ishavu ryinshi mu banyagihugu. Ibihuha nk'ibyo ni ikimenyetso kitabesha ko hariho ingorane zikomeye zikwiriye gutorerwa umuti ibara ritaragwa. Ariko kenshi ufise ubutegetsi ntaba yemera ko hari uwo kubahuka kumutembagaza ku butegetsi, nk'uko nyine Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yabivuze, ariko akikangura ibara nyine ryamaze kugwa. Ingorane Perezida agira nuko bamwe mu bagizigirwa biwe habamwo abariko baramuhenda mu nyuma agasanga barimwo mu bamutembagaje ku butegetsi. Ibi bihuha bishasha byo bizorangira gute? Ico mbandanya kwemeza coco abavuga ko bashaka gutembagaza Perezida Ndayishimiye nta neza bashakira Burundi. Nibyaba nyine bigenze gutya bizaboneka ko igihugu kizaba kigize ibyago bikomeye cyane, kuko ataho bazaba batandukaniye n'abari barongoye igihugu c'u Burundi, kuko bose nyine ni kakarwi kari mu mugambi uri ku butegetsi gasanzwe gapfukamye mu nda abanyagihugu. Ngibyo ibiriko biravugwa nyine mu mugambi uri ku butegetsi, ndetse n'andi makuru amaze iminsi atandukanye avuga nyine bihuha bijanye n'itembagazwa ry'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ariko nyine igitangaje nuko nyine muri abo bashaka gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye harimo nyine n'urongoye igisoda c'u Burundi Prime Niyongabo yahora arinda ubutegetsi bwiwe. Ariho nyine binatereye ubwoba kandi bikaboneka ko nyine abashaka gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bamurusha ingufu, kuko umwanya n'umwanya
kanya murashobora kumva ko yatembagajwe ku butegetsi. Ni ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye, wipfuza kuzajya baba mu mbere bashyirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, icyo usabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo uko dushyizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.